¿cómo estás? Soy Takashi Asashi. Voy a hacer medicina alternativa japonesa toda Latinoamérica y todas las personas hablan español, todo el mundo también. Primero, suscríbete a mi canal de YouTube. ¿Para acá? ¿Para acá? Suscribiendo en el canal de YouTube es para compartir mi feliz, compartir mi conocimiento, compartir mis ejercicios para usted tenga interés de medicina preventiva. ¿Sí? Todos mis ejercicios ok. Quiero explicar, ¿sí? Quiero explicar qué estoy haciendo. Nada más no estoy enseñando ejercicio. Tenía tema silencio. Si ustedes suscriben, ustedes están haciendo ejercicio, están siguiendo o están haciendo medicina preventiva. ¿Entienden? Medicina preventiva es muy importante ahorita, es no tengas dolor, no tengas molestia, ¿sí? Cuando si salen dolor, cuando si salen molestia, si vas a ir a médico y vas a tomar tratamiento, sí, yo entiendo. Pero ¿cuál es mejor? Tú tengas dolor y tomando consulta o tomando medicamento o estás haciendo prevención, no tengas dolor o molestia menores. ¿Cuál es mejor? ¿Costo? ¿Molestia? ¿Sufrimiento? ¿Preocupación? ¿Cuál es mejor? Obvio, no tengas dolor, menor molestia, ¿no? Puedes disminuir medicamento, puedes disminuirle ese tiempo. Si cuando tenemos enferma no podemos trabajar, no podemos ayudar tampoco. Entonces, todos mis ejercicios que hasta ahorita yo estoy enseñando tenía tema silencio. Tema silencia es medicina preventiva. Entonces, tú estás siguiendo mis ejercicios automáticamente sin querer van a ser salud. Aunque estoy diciendo baja de peso, pero estos ejercicios ayudando para la presión, ayudando circulación, ayudando a esa calidad de dormir, ayudándole las hormonas de nuestro cuerpo. Entonces, si tiene interés de medicina preventiva, si tienes interés de medicina alternativa, por favor suscríbete a mi canal de YouTube para que quiero compartir mi conocimiento, mis ejercicios contigo. ¿Ok? Y me das dedo gordito, me gusta, por favor. ¿Sí? Ah, sí, ¿verdad? Me gusta, por favor, si te gustó. ¿Sí? Y tengo segundo canal de YouTube, se llama Universidad de Medicina Alternativa Japonesa. Este canal yo estoy haciendo video, es como totalmente egoísmo desde mi canal. No importa a mí cuántas personas están viendo y no importa cuál sea y exactamente yo quiero compartir mis técnicas para que ayudarte por su técnica, por su clínica, por su medicina, para ayudarles con mis técnicas. Yo quiero compartir. Entonces, si tiene interés de seminario, conferencia, por favor suscríbete a este canal también. El tema de este video es: ¿no has roncado? ¿Tú eres mujer? ¿Estás roncando a veces? Sin querer. Antes no roncaba, ¿verdad? Pero no has despertado roncando y... ¿No has despertado? ¿Sí? O tus hijos están diciendo, mamá estaba roncando. No es cierto, no es cierto. No tenía eso, ¿verdad? Sí. Ahorita voy a explicar, cuando nosotros ganamos edad, los hombres es más fácil de roncar por manzana. ¿Sí? ¿Manzano? Sí. Aquí, porque cierran el esófago. Pero las mujeres normalmente no, porque no hay manzana. ¿Sí? Pero, si tú eres 35, 45, 55, cuando cambio las hormonas femeninas, cuando baja progesterona, cuando ya están bajando, cambiando las hormonas femeninas, cierra esófago. Por eso, aunque las mujeres cuando están ganando edad, van a empezar a roncar porcentaje más alto. ¿Está bien? Ese uno. Y otro, postura también.
tensión, estrés. Hay varias causas, ¿sí? Pero, ¿cuál es más fácil de ver? Más fácil de ver, ya estás roncando, es papadas. Papadas. Ahorita checas o has checado fotos de usted. De lado, algunas personas tomando, no tenía papadas más gruesas que antes. ¿Verdad? Hasta a mí. ¿Por qué? Estamos perdiendo fuerza de mandíbula. Ahorita es casi muchas comidas más suave que antes. ¿Sí? Hamburguesa, hot dog, comida corriente, comida en fast food, como comida rápida, son más suave. Pero antes nosotros comíamos más, masticando más. Por ejemplo, hasta cacahuates es duro, ¿no? Pero ahorita comemos cacahuates. Algunas personas, niños, ya no comen tantos cacahuates. Comiendo más papas, comiendo más dulces, ¿no? Son más suaves. Entonces, perdiendo fuerza de músculo también. Nosotros cuando ganamos edad, cambiando en postura, celular, computadora, manejando coche, viendo abajo, ¿no? Eso van a provocar la postura, o algunas personas no están usando almohada que te está funcionando bien. Eso también provoca la ronca. ¿Quieres roncar? No, ¿verdad? Entonces, ahorita vamos a hacer un examen. Un examen, ¿sí? Vamos a tocar un punto y si te duele, ya tú eres harta de roncar. ¿Cómo ves? ¿Quieres saber? ¿Quieres checar? Ok. Hacemos puño. Y tenemos aquí cuello, aquí hay hueso de cabeza. Como se llama occipitán. Este hueso es esquina aquí, como bolitas. Esa con puño aquí, haces redondo. Y se siente contractura y se siente como molestia, dolor. Ya tiene porcentaje alta para roncar. ¿Por qué? Esta zona, cansancio ojos, forma de cervical es derecho, tiene tensión de músculo de cuello, entonces es más fácil de cerrar esófago y garganta. Por eso se ronca más fácil. Algunas personas vienen en consulta para arreglar la ronca. Siempre yo toco estos lugares, la gente está roncando más fuerte y este lugar le duele más. ¿Está bien? Chécalo así, guri, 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 guri. Guri, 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 guri. Tiene tensión, algo, dolor. ¿Sí? Porcentaje muy alto para roncar. Ya ves, tú eres, ¿verdad? Entonces ahorita hacemos ejercicio para que disminuir ronca, abrir la garganta para respirar bien y quitamos papada y dormir mejor. Entonces ahorita vamos a empezar ejercicios. Entonces vamos a empezar los ejercicios. Primero usamos aquí arriba de oído, agalando, así. Y hacemos 5 veces frente, lento. 1, 2, 3, 4, 5, atrás. 1, 2, 3, 4, 5. ¿Está bien? Y después, atrás de oído, así. ¿Está bien? 5 veces. 1, 2, 3, 4, 5. Atrás, 1, 2, 3, 4, 5. Y después agalamos oído. Oído tiene muy buen efecto en nervio vago. Agalando así, frente 5.
1, 2, 3, 4, 5. Atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Con esta se siente más circulación, se siente más ligero, ¿no? Después, cuello. Aquí. Desde donde estaba tocando hasta abajo de cervical. Hacemos así. Hacemos estiramiento para aflojar a los músculos del cuello. Agarrando mano abajo, así, 10 veces. 2, 3, 4, 5. Tocando los músculos tiene contractura. 6, 7, 8, 9, 10. ¿Ok? Con esta vas a sentir ligero hasta cervical. Último es mandíbula y abajo para quitar la papada y arreglar un poquito mandíbula para que abrirá esófago y garganta. Lengua es un poco difícil, es decir, lengua pegando arriba y mandíbula un poquito frente. ¿Está bien? Con esta mandíbula está agarrando como esquina hasta oído. Esta hacemos levantarse 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya está bien. Se siente esa cabeza más ligero, cuello ligero, hasta mandíbula está ligero. ¿Está bien? Por favor, haces todos los días antes de dormir o está bien al día también. Por favor, haces para que liberar y descansar, quitar tensión de cabeza, cuello y mandíbula. Eso te va a ayudar para relajar cuello, mandíbula, para que abrir esa garganta. ¿Está bien? Por favor, haces esto. Y van a tener efecto como si tú no tienes desequilibrar de las hormonas femeninas, van a tener efecto como 3-5 días, vas a sentir ese dormir es mejor, descansa más fácil. Si tú tienes problema de las hormonas femeninas, por ejemplo, menstruación, inflamación, cólico fuerte, por favor, extra ese ejercicio es aquí tiene hueso, ¿no? Tiene hueso saliendo, aquí hay huesos, zona de dedo gordito, hay un punto, le duele más alta. Esta zona hacen guri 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 guri. Otro subiendo antes de tocar rodilla, aquí hay unas bolitas. Los dos. Guri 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 guri. Si tiene menstruación, si tiene problema de las hormonas femeninas, cólicos o menopausia, por favor haces este ejercicio también, haces este estiramiento también, te va a ayudar mucho. ¿Ok? Guri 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 guri, como 30 segundos o 1 minuto. Aparte de cervical para que estabilizara las hormonas femeninas. ¿Sí? Y obvio, otro lado también. Huesos, esquina, esquina. Guri, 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 guri. 30 segundos. Guri, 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 guri. Guri, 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 guri. Guri, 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 guri.
Guri, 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 guri. Ya está bien. Ya está. Con esta, anatómicamente, se relajan cabeza, cervical, mandíbula, relajando las hormonas, se estabiliza. Y con esta puede calmar ronca y otro papadas. Está muy bueno, ¿no? Ya está. Entonces, tuviste este video hasta el final. Espero que te sientes mejor, ya no despierta con su ronca y puede dormir profundo para que estabilizar las hormonas de femenina también. No puede dormir bien, van a salir preocupación, nerviosa, ansiosa, porque desestabiliza muy fácil. Entonces, espero que puedas dormir bien, estabilizar las hormonas, es para estar en ese sano, ¿verdad? Es para que te sientes muchísimo mejor por belleza y por su salud. Así es muy feliz. ¿Está bien? Entonces, ¿tuviste este video hasta el final? Te voy a enseñar otro ejercicio para que secreto, ¿eh? Si quieres arreglar más fácil o tú piensas que papada está apretando a cuello y saliendo ronca, por favor haces este ejercicio. Lengua levanta fuera de diente. Muevas 20 izquierda, 20 derecha. Hacemos. Ya te sientes dolor aquí, ¿no? Ajá. Otro lado. Te sientes como contractura y lengua y hasta la cabeza, ¿no? Ajá, así es. Nosotros no estamos usando esos músculos, entonces usamos este músculo y el músculo de lengua y puede estirarse y puede abrir la garganta y puede quitar papada y eso puede disminuir ese ronca también. Si tienes tiempo, por favor, hacerlo redondo para que fortalecer los músculos de lengua. Eso te ayuda mucho para no roncarse y quitarse papada. ¿Está bien? Muy bien, entonces tuviste este video hasta final de final. Siempre yo estoy pensando de usted para que quiero compartir medicina preventiva alternativa para por su salud, por tu belleza. Hacemos mantenimiento, prevención. Muchísimas gracias. Arigatou gozaimashita. Ni